Nwngjaknai twi sanwi Photikrai Shakti Songho amchaio Kailasahar Kamalpur thangpai khlaijaknai lahar kotor kasulaikha amchaini bwrwi bodol. Photikrai Gokulnagar 3 nong ward khobwi ganagini amchaio belai khe twini biyal wngmani jarwi sangrong salo Photokraini Shakti Songho Club gana amchaio Kailasahar Kamalpur thangma lahar kotor kasulaikha amchaini bwrwi bodol. Lahar kasunairok sakha, tang bedekni kisaswk tangphang rokni jarwino amchaio twini biyal wngwi tongkha. Kok silchamung silchakha, kisaswk tangphang rokno jwngjal rokno twiwi kokdukni bisingtwi phone khaikha hinkhe sak nangya khlai kok sajago. Tamoni bagwi amchaio twi rwjakya swngkha hinkhe mungsa phano sana naiya soi khe. Tabuk maising paiwi sachlangni jora phai tongo. Twrwk twrwk satung tungwi tungphlai tongo. Obo hai jorao amchaio wngwi tongkha twini biyal. O twini biyalno yakak rwnani sanwi Kailasahar Kamalpur thangpai khlaijaknai lahar kotor kasulaikha amchaini bwrwi bodol. Yagulo koktwma manwi sogwikha Photikrai thanani OC Sahadev Das, TSR, TWS tang bedek Kumarghat Sub Division Office ni Assistant Engineer Rajesh Debnath khobwi tang bedekni tangphangrok amchaini lukurokno kok rikha, twini biyalno je mansak datino yakagwi rwjaknai hwnwi. O kok rimani bai lahar kotor kasumung rosawi nahalaikha lahar kasunairok. আপনার কমিটমেন্টে হবে? হবে তো? ভিডিও করে রাখা হবে আপনার কমিটমেন্ট। আপনি মিনি পাম্পের ব্যবস্থা করে দেবেন, আপনি কমিটমেন্ট করবেন ভিডিওতে, অন ভিডিওতে। মিনি পাম্পের ব্যবস্থা আমি এটা করতে পারতাম না, আমি একটা কথা বলি। গভর্নমেন্ট তো ধরেন যেখানে জল আছে, সেখানে তো আরেকটা স্কিম দিত না, ঠিক আছে? আর আপনারা তো অনেক আগের থেকে এই স্কিমের জল খান, যখন এই রাস্তা হওয়ার আগের থেকে, ঠিক আছে? তো এটা ব্যাপার হয়েছে, এটা তো 10,000 স্কিম আসলো, এখন এই গেছে এটা 5,000। দাদা, আমি চিন্তা করে নিয়ে আসছি। জলটা নিয়ে স্যার কি হয়, মানে গাড়িটা নিয়ে আয়ে, ওই 3-4 পয়সা দিয়া ছবিটা তুলে জায়গা। কেন আজকে প্রেশার পেয়ে, আজকে প্রেশার পেয়ে আজকে কেন বলবে চিন্তা করে দেবে? এক গাড়ি জল দিয়ে মানে ওরা ফ্রিতে জল কেন দিচ্ছে? আজকে একটা আইসিডিএস সেন্টার আছে, ভদ্রমহিলা ম্যাডাম এটা দেখো আমরা 5 মিনিটে ব্লক তুলতে পারতো। 5 মিনিটে ব্লক তুলতে পারতো। 5 মিনিটে। কতক্ষণ লাগে তার মনে আছে? কতক্ষণ লাগে?